i hear say some online in-laws dey complain dey talk say eh? davido buy house a gate set apartment for safe community for sophia momodu and her pikin she reject that house instead she prefer to go see pesin house come dey fake am for social media like say she be big girl <laughs> joke of di century. I don't think say una know who be Sophia. Most of the people when it, they talk about Sophia, they don't even know who be Sophia. They just only know her name. <laughs> una never still know the reason when he make this matter. Say Sophia go thief person house, they go viral. My mind tell me 100%, see. Now Davido... and im wife chioma na dey arrange dis thing if not be dey arrange am make dem come out make dem come prove their self yes na dey arrange dis thing. upon say blogger qt don tok say hundred percent say na sophia na im get dat house e fit even be say na sophia friends na dem dey give am di the information all dose informate una see one of uh, sophia bestie na wen uh, when i tell una for my eye. My last video. I go to the carry some information about saint Sophia. Go to give the video. It could be possible say now all those ones that then give the Qt the info. Because when QT talk in talks now from a reliable source. That is now um people when they around Saint Sophia I'm on the circle. As said don't become Sophia now, nah. the thing they pin now. Nah. Now nah, want the thing to be like so bad. <laughs> Just because of say nah, being our favorite. it was na the same cutie na he still talk this thing na say na chioma ah una go put stamp it was na the same cutie he still talk say na davido na go put stamp ah even though sona no see any evidence but at least sofia momodu o we see a glimps of what they are telling us no be say they put us in the dark come form one kind story come dey tell us una talk say na lie because the thing dey pain una una for which say na chioma na him dey for sofia momodu position. <laughs> but una no know say na different grace na everybody carry i remember that time when eh, davido and chioma share garri wey dey no dey again na facemea and facepad na chioma go enter na there she for land we see am now even when he celebrate e uh, e ifeanyi two years birthday for inside her house una see the one room one small room wey be say e no go even reach person for turn body no nah, be say i dey laugh her but based on the way una want make the thing be go still dey let una know say we still know some things about chioma no be say we just keep quiet mean say we no know anything we just wan respect each other's boundary but as una no want am like that una sef go dey collect woto woto. we still see am again for dis same social media wen davido come e come show us one big land e say na eco atlantic say e wan build marshal abi wan build her sput we come find out we no even know whether our papa na even get that land or whether na him even get the land we no even know because davido won we know all of us me and you know say na correct ogbonge cloud chaser e come show us that land e come even use am uh, make interview talk say he go soon build house for there all of una believe sharp sharp shebi davido carry receipt come show una say na him get the land how una take know say na him get the land davido come show una receipt which prove una go take know whether na true davido dey talk anybody fit go anybody land take picture talk say na him get the land without evidence people fit believe am abi but you see sophia own she dey inside the house no be say she go stand for outside dey do video she dey inside the house where she see key take enter apartment wey no be im own no be landlord no be the hokey no be house owner no be the hokey where she see key take enter inside the house yet una talk say she dey fake her life say na person house na it she go thief the thing go clear for all of una eye for all this bad belle una dey wish so fair una wish the thing to be lie so bad but god go disappoint all of una if to say na choma na him to con talk say na him get house now he no go even show us a glim of the house o he go only just do some write up say davido don buy house for choma or choma na him get this house which we know say choma no go even fit buy house on her own because when we davido don dey there na face me and face you na she go stay. One room with bedroom and kitchen for inside the same apartment for there. Now the jealousy, now in the pain. Now, uh, why Sophia? All the time, the same way. The, the same way when Davido take come out for Sophia and and him life. Now the same way he Waka Wakakumot for Choma uh, life that time. But what did Choma achieve? Other than so today we go here say he go the knock A U, go to knock another person husband, he go to follow person and get five baby mama. So he be say they say Moi. When did they say uh, market. Now be another one be the story when we hear for Choma. Uh, waiting she take her life, dude. All those time when we do not know for that two years when they take share Gary. Wait she build about her life. But see Sophia, a twinkle of an eyes. you know He never even reached three years. Finish. See waiting she don't achieve that nah, the jealousy. Now nah, the shop now. The jealousy the sharper now. if if Una wants uh, Choma to be in the position of Sophia, you know of possible because my different grace now nah, than carry. if una like una forge anything carry different news come talk about sofia momodu dat one no hold the blessing wey god get for am you know why because sofia momodu is a giver that is she dey she dey add to di society givers dey never lack god no go ever let her lack because she dey make sure say she put smile in di face of oda pipo children so wit dat reason god no go ever abandon her and her pikin any way wey na for go do meeting form something na just matter of time i trust sofia now the thing go clear for una eye. una no know the thing wey make dem arrange this thing on top of sofia momadu head days after sofia momadu don first come show yash say dem go for yash shopping all along i dey tell una say davido no wan see anybody wen e pass am una think say na lie <laughs> people like davido. They don't want anybody when he pass passes. They always want people when he go go there under them. That's why Choma go always there under the video. Reason why he don't want make choma do anything. You think say if Choma don't get her own money, her own money when she go fit control. Nobody want them caught for a hand. Nothing say all this nonsense. When the video they do choma. And I think say non submissive wife. Nothing say he go fit try am again. choma go begin dey rub shoulder with am some things dey wey be say e go do choma go think like say abeg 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 I, i need some respect don try am again after that sofia momondo fan page e don rubbi choma e don text choma all the things wey dey for her body tell her her life history una go see am the time when it be say they rough mouth for each other the sofia momondo fan page and the choma fan page because na choma fan page na im first start na them dey find trouble first but e you know, no know say the thing go escalate reach like this if you see am na the sofia modu own na it go viral pass because everything wey he talk he make sense and na uh, the thing wey people don already dey talk about chioma you see chioma uh, fan page when in he dey inside we know say na chioma na him dey operate that page in with him husband apart from say the english dem scatter scatter nobody understand anything wey he talk because he no see anything wey he talk only the thing when first they first dey talk before na they still talk for there. Eh, goa marry a eh, threesome gbana eh, woman at least people when e dey talk say sofia amadu na gbana woman thank god say na she get one of the smartest child na him get one of the pikin when he even wake up out of all davido children na him ma dey na him wake up pass at least the lie wey davido talk for sofia amadu head say na gbana woman say dem carry am go hospital dey run some tests meanwhile dem no even allow the mama still run her own test make we know wia the gbana of a thing for enter the pikin body thank god say na god don dey prove all of dem wrong becos naimade be di smartest pikin among all di children wey davido get how come say naimade come be di smartest when e be say dem talk say mama uh, give her igbo for her bobi milk drink davido sef even take im mouth talk am say na imade na im be the smartest for dat short video wen e dey do interview wit one, uh, one small girl say e want make im pikin be like im one day becos e you know say imade is very smart e take im mouth tok am no be say i just dey exagerate for here how come how come imade no dey go for checkup at least pikin wey be say gbana dey di de tin affect am e suppose to dey go, go checkup now we for see di the way wey di pikin take dey do something now maybe na him go for be the most well known one among all davido's children e go get the way he dey do so people come dey talk say ah no wonder davido really talk am say your mama make when he give you say gbana uh, dey for inside maybe na the thing dey affect am there is nothing like that even the imadee e even get sense pass the davido and chioma imadee smart pass davido and chioma hundred percent which everybody no go fit agree on but because of ba belle dem no go wan talk the truth so na no know where dis thing dey come from. You don't say when they don't they plan this thing, not be today. The thing starts when I make one video the other day. I can't show now where uh trauma they search for the app for this uh, fake uh, estate agents. And I can't see, I'm saying, so don't say you be like say trauma self they work with them. That is, it is something they don't they plan them, plan on them, they, they look for the right moments when they go to use this thing against Sophia. So after. this sofia modu fanpage watch chioma from head to toe e talk plenty things e talk say the thing una suppose to dey worried about for me dis eh? chi video fans you una see this fake ass wen e take dey laugh sofia na all oh, the chioma blog na that one dem don sit down for the matter dem don get new topic dem go talk am till maternity make una continue dey talk am until the day wen sofia modu go pack enter the house. In our mouth, now still go still take this in our mouth, and I will still make you. turn I'll still change the story with your mouth. Once he about Sophia, she know they brag like that. She they come with a receipt. Make you wait. She be not see the way where you take put the video for the right place when the video drop that lawsuit. Now saw the same bloggers, this drama blogger, they carry the news for almost how many days? They sit down, put now. It one come be the topic of the day. yes na e good for am e don nack am lawsuit now nah. when dem dey tell am say make she maintain make, make she stay one place she no hear yes davido get right to nack am lawsuit davido get right to nack am lawsuit na after people come dey drag dey talk say ah davido you wan dey do marriage wen you see time to come dey knack person lawsuit all the bloggers dey supported davido for what he did even this nchoma fan page wey we know say na nchoma na him dey do am all of them dey carry the news but when sophia and modu wan respond. <laughs> when she drop her receipt everywhere scatter road close for social media nobody even come dey talk about davido elosutegui uh, na sofia modu na everybody come dey talk and una see the way she take arrange am she arrange that uh, her uh, response of that uh, afidefi she arrange am stage by stage the same thing with this sofia modu fan page everything wey he talk for there even those na small pikin wey dey primary one of them. Understand everything when he writes for the everything makes sense, but you see trauma on everything's catalyzed, Yes, no don't know where this matter for start. Like I said, because of that thing when that Sophia on the page talk about trauma. Now the thing pain them, the thing pain them till the today. Even though they say that they carry fake room or they talk say Sophia I want to go to see person. The thing still they pain them. They the think say they don't revenge now. dem don get their own pound of flesh make una wait <laughs> and i still remember when this sofia amadu fanpage when he drop that write up to take attack that uh, chioma fanpage chioma fanpage e no deny anything if una lis ten well e no deny anything when sofia amadu fanpage talk sofia amadu fanpage talk say chioma should be very very careful because this is bbn wey she dey do today she go touch here next tomorrow she go do e almost all trauma body everybody know say she do retouch for all of them. i believe say the only thing wey be natural for trauma body na when e still dey exist when god give am na it be her heart and her legs and her hand finish. everything about am she retouch all of them even this e hard now when people dey talk say the thing don go inside say. He don dey change to bow head say the thing don go inside well well. E oga sef e he hair don fair well a lot for the centre. Davido go do transplant for her hair. Most of una know. When we dey do the sonting we still see the news. Very soon. Dat one na e be di next thing wey Chioma go do make una mark my word. She go go do transplant. That hair transplant. Don get dat hair. Dat bold hair even before she she even before e fine her even go. No be wetin you sey dey laugh pesin but rememba. Anything when I give out, and I must get her. Not be say we know they see plenty things for sure, my body. When we will be say we know go fit talk, we just let them slide. Me say we be mumu. We know what they play. But let's assume me say now Sophia Mumu do not dey that same position now. Now go turn and I go even add a uh, pepper and salt to join I make her the talker. I go now watch out. Now head transplant, now it will be the next move. So, because of that thing, when Sophia Modu fan page talk, why? So my fan page don't you know, feel defend enough. All, all the things when uh, Sophia Module fan page talk. You don't get anyone when he defend for inside. We now overlook mm him. The next thing you know, I carry another news. You now put on for inside, say Sophia Module go to person house. So that people go they talk that one, they're not going remember to talk with this uh, uh, Sophia Module fan page talk. You don't see as thing take cover route So that uh, this one will come the trend. They know what they are doing now. All this trick, me, I understand that they don't first do one before. una see the ms bag they go as far as to the extent they say one they wan go ask uh, the people wen he dey sell am their head quarter make they ask them whether sophia modu whether na fake bag na him bag davido con still carry it to like con still go the same place go buy exactly the same colour for shoma davido nor come be fake dem buy for the same store davido nor be fake then sophia modu wen he first buy am her own come be fake you know the chance e don take when all these people dey try she don get big farm base now not as it be before a lot of people are speaking up for sofia a lot of people now are supporting sofia which dat one na big blow to chioma and davido because dem never know that a day like dis will come a lot of people they are standing up for sofia not as it be before when i say they are standing up for sofia jeannine pipo dey stand up for sofia sofia for sofri wait make e do dis thing quietly finish e go show di result which mean i know say he, she go still do one like that she for no show a claim to her enemy because di enemy wey davido do, don already plant for ground for sofia ah see I am mean, ye pray make you no know, born for a su pray make you no know, born for a su you, you fit enter any relationship if di thing no work go you go comot you fit marry. If the marriage don work you go comot but wen be say you don share pikin with a su so, ah! Davido has go to an extent i no know wetin sophia don this one no be only say he born for davido people go dey talk davido eh, he still in love with sophia i no think say this one na love o oh. i no sure say this one na love i no know the thing wen sophia momondu and davido gather ah the agreement wen dem get wen he dey pain davido like this if you hear anything about sophia modu success e go go to any extent when they dey one dey try to blackmail sophia modu that time say e go buy a, a fake bag no be thirty the virgin no be them go dey do the digging and torchlight no be them dey write all those uh, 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 posts all those write up dey post am online make e look like say na fake who send dem no be davido di oda day i make video where uh, chioma open her kpekus for ground for oda men make dem dey tap current una no see one guy wey dey dance for inside di club wit davido dat guy take sophia modu and di pikin hear hear dem for social media call dem wowo we'll call dem um, different name but e dey balle wit davido so if i dey talk se na davido dey behind all dis tins wit chioma no be sey i dey tok am bicos of sey i wan just tok wen dat uh, sophia modu fanpage tok all dis tin about uh, chioma. Di dey denied dey dey deny it dey no deny, deny anything especially the part wen e talk say make Chioma be careful make Davido no carry STD give am is that if una truly love Chioma is that not the part that suppose to dey worry una? No be dat once una suppose dey fear pass? If Davido kon really carry di tin e definitely Chioma go carry am? <laughs> plenty plenty relationships like dis one e be like say their husband dey cheat on dem like when em. Um, ay wife when he comot for the relationship wunmi self sister still talk am say na so wunmi talk plenty plenty relationship of all this celebrity after they don comot for inside even this uh, man wen they dey call am and uh, when him wife kpai that day when he come enter fire I, if, mm, ivd they talk say their husband say wen they don comot for the relationship na there go come they tell the world wetin they dey suffer say every time na him dey treated. Uh, ogun nori i dey treat different different things when e dey infections when the their husband dey the carry give them and i no dey hear all the news oh so make una dey there de make express dey leave una the sofia mamadu fans if una really gallant for sofia we no dey in the game of say eh, she's my favourite I, i i she can do no wrong in my eyes no na evidence na we dey carry come make una pipe low no let anybody manipulate una mind all these things wey di chivido fans and dia bloggers dey do dey dey try dey one manipulate di sofia modu fans becos dey see say sofia modu fanbase e don dey overtake davido own which davido no like i know say davido no like anybody wen e pass am e want evribodi to become slaver order im like di chivido fans dem go dey beg e go dey cut for dia hand dem go dey loyal to im goment. And so David don't want to make everybody be. Now he make Sophia Module sources. The thing in the feature challenge. You can't ask me what it concerns you. You say you don't get anything to do with this woman again. And now now you want, you know, anytime when she posts anything about her, you are so interested. So what are they here now? People they talk, say, eh, Sophia Mamodu, and eh, Davido buy uh, an apartment for her, a rented apartment. She she rejects her. She goes this person's house. She won't call a claim, big girl for social media. sebi so, i make video yesterday i make video about um, sophia modu and one of her bestie wen dem dey call shola how shola take arrange with davido make e come imande birthday unexpectedly una i don pick some things for that thing wen i talk davido came to dat birthday but shola was asking sophia modu make e give am access code so dat davido go fit enter sophia modu no fit give no gree give am dat access code based on her reason. Okay, make you think am um, if for example say access code no dey to enter Sophia model community abi the compound say as Davido don plan with that uh, DSF say e dey come the party without say they no carry Sophia model along you think say Sophia model for fit stop Davido make she not enter that party? Na so if for take batch enter that party and Sophia model no get anything wey for fit do maybe the party for even scatter? because him attitude and the level when he take come may be the thing for not sweet sofia modu for belle wahala for bust into say sofia modu no get access code when dem go fit te enter naso davido for take bash enter now this na the same thing wen davido the dey do for sofia modu house sofia modu talk for heraffi defi say because him dey let am dey come when he like because of uh, ima de he wan come take advantage of that na so e dey bash dey enter the community dey you know, enter dey come out anytime wen e like and the thing dey disturb the neighbors. na this same banana island wen we dey talk now so the house wen davido buy for for sophia how come we no at least the uh, uh, the, uh, the sophia model oh wen we see detorson and fakass but at least we see the video we see anything how come say davido oh we no see am e no show us any document wen e take buy the house as sophia modu don show her own affidavit give us receipt of how she dey pay twenty-seven million davido don show him own receipt say this na the house wey he buy for sophia wey he reject there is nothing like that okay now now as davido take bash into the party of imanje all of una see am if to say no be the access code e no get any jupiter wey for fit stop davido make he no enter that party these are their plans. These are the plans that when they go give a Sophia model that family house, na this one be Davido plan. Na so if for take dey the enter dey come out anytime wey he like. If he even enter carry him and dey comot, he you no know, go we'll carry am come back again. People dey talk say, "Eh, dem eh, bought a house for her. She didn't accept it. Now, now she go Colobis person house. She wan con dey do big get." Tell Davido make he drop the receipt and the location. Even though say na fake, make he drop am. At least Sophia model wan be fake, we see am we see am for eye talk davido never get any receipt wey he don drop for all these things na dem say dem say dem say even the house una dey claim say davido buy for chioma una don see am una dey tell sophia now make he drop the receipt sophia won even see una see the house una say na fake una dey tell her say make she drop the receipt make dem know say she be the real uh, house owner how many receipts una don show for chioma own we never even see the house we never see the direction na dem say dem say we no see anything even all the motor wey na talk say davido buy for chioma we never see anything there is no evidence so make una focus una energy on chioma make una pray for chioma make una oga na carry gonorrhea give am if una really care for chioma una suppose care more about her no be her health not be dey more important even though say sophia ma want to go thief person house at least the thing no go affect her health na chioma health na na suppose dey after when dem go put bobi today dem go go commot am dem go carry ekebe put today dem go fix am tomorrow dem go re, re comot am again. Una just carry Sophya mudu matter for head like gala. Make una show receipt, no be chur-chur-chur-chur-chur. All the things wey Sophya mudu don show na, una dey talk say na fake. The other day, she show this eh, yard say dem go for yard shop, una talk say na fake. whereas, even una oga, dis una favourite, di Davidoe, you no know, go even fit enter that monaco. Not to talk of to go take picture for another person yard. E you no know, go fit. You no know, be say na my you mind, e no know, go fit. E you no know, go, you know, go fit enter that city. So, make una wait. The thing go shock all of una so wetin i just want make una understand for here be say thank god for sofia amadu life una don see how sey sofia amadu sey no be small girl as una dey talk sofia amadu is big she's loaded whether una like it or not make di tin dey tear una pata it to say sofia amadu na all dis face me out face you na how e she dey as una dey claim davido de for bash enter dat party dis na di tins wey dey pain di davido una even una di tin no even shock una sey davido wan even go di party afta all di tins una don tok sebias una talk sey davido eh, don wash imade commot for of bodi even though dey talk sey no bin get imade some of di the bloggers dey talk sey some of davido cousin sey make uh, sofia amadu make e go run another dna. sey bichibidu bloggers dey carry rumour all along say eh, na sofia amadu na im dey pursue davido up and down o na im dey find davido the dey go he no wan let davido drink water drop cup. see so, una eye don clear una don see am sey na di davido na im dey find sofia na im find am go imade party without say dem no even invite am na im no wan let sofia drink water drop cup tomorrow na i go come na utah say na sofia modu na he dey look for davido he wan make davido find her come he house he wan carry another belle for davido he wan dey take him out dey dey cover eye see am na davido na he find sofia modu go her house now find her go her location but he come take distress comot for there because sofia no let her enter. na so the day wen sofia modu go release her own receipt again na so everywhere go scatter una see the way wey that afi defi wen she first release start to scatter everywhere e go hold internet go stand still na so di tin go take be like dream for na eye dat day me hundred percent i don do dey get that torchlight sofia amadu no dey fake any house she's too big for that how how come sofia amadu go come dey fake house when it be say nobody know her as a fake woman apart from the chief video fans na him dey talk say she be fake person because of their bare belle everybody when e shook mouth for dis uh, matter even the ones wey be say dem no be sofia amadu fans wen dem no know sofia amadu like that dem dey talk say no we don't we don't think that she can do such thing some of them talk say ah they are disappointed o they they plan the thing make the thing look so real some of them talk say no sofia modu no go fit do this thing they no think so. because people no know her as a fake person they know say everything i never see anybody don call out sofia modu for since how many years when we don dey hear her her gist say e dey hold dem even for week nothing. so as this thing just take come the thing it's obvious say them plan all the things they arrange am but later later the thing go still baff fire una people well, dey talk say no we no look so fair like that say you go fit do that kind thing you no know. how come wetin come dey ah no let social media pressure you oh ah maybe na because people too dey pressure her uh, na she wan prove a point all these things but let's assume say na davido oh, na him get this kind of same scandal and now they go talk say he go uh, thief person house una think say people go talk like that say no they no look davido oh, like that no because everybody know say davido oh, dey live fake life even the motor wey he buy for israel that day if no be blessing see your own foot no know say na im gbese motor the other day we hear say he go buy motor for e driver e cook one of e worker tomorrow now we go hear say people don dey draw him gbese all those don na show off the one way some people take deny for sophia did you think some people go for fit still deny like that for davido if to say na davido because we know say davido na only gbese he dey play people 419. na that one be the real fake life but na tom blind eyes just because of the bad belle one i get for sophia so time sha tell so wetin i really want make una know for this gist una drop for una today people wey dey talk say sofia modu reject uh, house den e con, uh, con uh, prefer to go thief person house i wan make una know say if to say sofia modu go that family house because that family house no be only uh, sofia modu and the pikin go dey stay maybe access code no even dey to enter na as davido take batch into that uh, imande birthday na so he for take dey enter these are his plans na di tin na e no work na e dey pain all of dem for bodi na e dey pay di chi vido fans for bodi as chioma no dey fit dey satisfy davido because dem say davido e dey do di tin even though di say you give am di tin 24 hours e go still dey hungry since chioma no dey fit dey satisfy na huh? di chi vido fans dey use im by thunder by fire make sofia amadu help chioma dey play dat role no àwọn léyìí go dey do di thing if e uh, uh, you no fit satisfy davido if you no fit go the chivido fans they are valuable if choma no fit do that he dey look for help he dey look for assistance wey go help am dey knack him husband to satisfy am chivido fans i know say hundred percent they are valuable yes even today talk am that time e say these same people wey dey do like say dey support choma now twenty-four hours dem dey for edm dem dey beg am oh connect me to davido dem David. go kon hear kon dey form like say oh e say married man if you wan count married man you go count davido join am you look davido like person when he when he be married man abin i no hear when anita talk am dat de if you see davido for ground say you no know am say na artist be you just see am you no know am like that you look davido like married man is he behave like bebehving like a married man even the choma e be like married woman if you no know choma and davido together you see only choma for her side which man no go toast am because of the way wey she dey compose hersef because na the way you take carry yourself na some people go take respect you with her dressing and the way she take dey act you no go toast choma do trauma look like a married woman to you so make una just sidon for sofia modu matter i want make una just concentrate carry the matter for head as una carry am so until na one go pass on una by the end sha tell so i no get another thing i go talk for this video i just want make una know say god when he dey for heaven dey watch everything as una say na no go comot hand for sofia modu waste so na so una go still ready the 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 repercussions all ofuna go see am drop your comment below at the comments section how you see am how you think am i go leave una for here today i go see una very soon for my next video have a blessed day bye bye.